namwe mwakihuta tukajya turi kujya. Arega ndi kukubwa ngo turi kuza turagenda uko tudashoboye. Muri kugenda muri gukimbagira murabona turi kujya tujya. Ngo tugenda. Twihute. Ariko hari ikintu. Ubu uyu mwana ya telefone wayizanye. Ntayo nazanye ni wowe uyifite. Yanazimye. None wayimakaje kuyicaginga. Genda. Wabukwiye. Kwa bukwiye. Bukwiye sara cyagira umuriro we kambwiraga ngaguraga uw'igitano. Fa kuyimuha ni yangara yigarura. Aki umwana akira. Ariko se mama we yajya arimo arakora. Ubu urukubona twe tugiye kujya mu murima, tugiye kugushakira ibyo kurya. Telefone ugiye gusigana na nyoko. Na mama najyo najyana afite amaguru, afite n'intoki na ndetse maze. Ako sindaje ndasigana nawe. Hereza iyo telefone. Fata. Hereza. Herezwa na gatambaro kawe. Bembra sanyonsa kuri. Hereza. Byara kankubwiye. Ese umuzajya muracocora nabona. Ewe sabana niba arakaje. Nuzabyara undi tuzashima Imana. Ewe. Sha. Wowe hago umugabo uzakujana. Inzira naje mara ndabona icyongera n'abagenzi bari kuhanyura sira Namahoro waramutse neza imana iguha imigisha none se wampa 500 mukaja kujya mwana wa none uko n'inzara iri kunjya ndayibona yo kuguha mwana wanje mwebwe mukoraga ibiraka ndebera 500 uramba bari navye dore inzara iri kunjya ukabyara mwana wanje none sinyakure henje ni ntago menyaga ko twababyaye warambyaye ndi kubyemera none siko nanje dore ndi kunyana yimbwa ko nta mafaranga mfite mbigenze gute ikabasore bubunimbwa twabyariye ubusa twararumbije oya mwaratubyaye mfite ko naguha nakwiba mwakagu unyinye na 500 ndakurahiye data wo kabyara bebera wamba wewe data wingo bitata nta cuma leta kashaka imbere ngira imbabazi data ngira imbabazi toka mbaye ikisi ayo we mana yanje we mbaye ngira imbabazi data wo kabyara mbaye ngira imbabazi nindonga nzago ryari we na nyuma y'icumwe ye kuzandaza kubatokira buri mu mpembaka ngira imbabazi kuko nahari jewe wampaye ngira imbabazi nyakumpaye wabari data wo kabyara mbabara ntanzabisubira wo kabyara ntanzabisubira gusabye imbabazi wo kabyara ayo waje wabasaza bishije baranyishe we kaniyirukire nta kuntu abyara ndisazi bagomba kuja baracana bakampa kitamaye ndakwereka ko nta wundi uko uzamukana n'aba ngamanuke ari kubura n'abantu hakirakira ime camba ya makowe camba ya mapira ngo nicamba n'igihumbi bazi ngo ndiri Shara muzungu arampa nanyuma ndaba nabyukanye komera boss wanje komera cyane ndashonje boss ndabuta twese wambaye neza umeze ute ese ko nta kintu oya hafi ushaki mpa 500 boss amafaranga mvuye kuyakoresha nta mafaranga ubu mfite muyobozi wampa muyobozi ko ntobabigishaga mu nama ngo muje muradufasha ko mbona ufite amaguru n'amaboko kubera ko waje gusaba pipe nta yari yaza mu muyobozi ande kubona ushaje ni 300 gusa mfite 300 gamarira iki muyobozi mwewe nampana 2 none bidore muyobozi mpa 2 wapi ibyo muyobozi wampa 2 akira akindi kintu nari mfite muyobozi 300 ngaruye mvuye kuyakoresha amafaranga nayo nyafite kumugiraga amafaranga wandebera nyongerera ibyo bireke ari genzongera kunyurana dore turi mu minsi mikuru nari nagiye gushaka inka ubwo ndagiye amafaranga nayo mfite nyaguze minga nibyo biceri 3 nari nsigaranye kuri Noheli nubona nakanya rigenza kubwira ukaza gusoma ku gasururu ari kujirohereza umwana nsuronda n'utujumba
Cya bose bameze nka kuriya ampaye makeya ariko 300 we ntana ca mubimba inzoga zarahenze atubira gatebe kanje aba boss ko bameze nk'uyu wenda nibe ntuye ikiranyo hano kitambaye cyo ndacisha ubunde ndarakaye ninje uri kubajenjekera utera kumwa Gashanu kona ne wandekeraho. Ye kukwereka none. Neka kwema sari cyo ubibona. Ajya mwarangikiza muri none ho umfato. Njana nasiza. Uzanye njono. Ikizi bitanya ku ngufu. Wana ufa. Yamba. Yera oya buratamubwira. Uhisha yo maso ntaza kuyaroboramo. Uyakuramo yahisha kuko njewe. Hishida bizima tango na maso. Wagi. Kanze ngiye gukubita mpumye. Mazana akubita. Uratse ko cha. Jadi. Haja jango ni. Jana kuchana. Kaza weka nyine. Oya uratse kuramo ibintu by'amahane. Naza gukora ibintu by'amahane. None njangu cunda gure. Sibyo. Chacha kauna kuchunda. Zanya telefone kuneza. Zanya telefone kuneza. Haja telefone. Ndakugaza na kwifana kuneza. Kwagi. Rero kanza ngwere. Kwagi kanza ngwere. Jana kuchana mu. Ariko sha. Kwagi. Itonde kanza utumye sita. Hoja kwagi. Kanyana no. Tujo kuneza. Zanya telefone kuneza. Koko ni ngonje ni ufana ndagucurika kandi. Itonde rero uretse yawa mukobwa rero umva za. Yafite kate mama yanyigishije. Mama nafa. Wanda na telefone kuneza. Ganda jio hii. Ganda hii. Igira mpere. Igira yareo. Yewe tuza. Itonde. Bitanje akate mama yanyigishije kwani ngukubita. Kwa mama sanije makazanga. Nindatanga kumenya ninjawe. Itonde sha. Ninjawe. Urawasanga nani ndatangira kumenya. Jawe. Kana muna. Atawe. Oya ngwabura njoro ngwe. Kana muna. Itonde na. Itonde na. Jawe. Rero njya kwica umuntu rero. Nzahise njya kwica umuntu. Itonde nkakwica yemuko. Urumuko zaniya telefone kuneza. Nana wasentana senti. Zinga subibona. Benti zinguruba. Ye kukwereka rusha. Sibyo. Uzanye ibihara. Nanje kankwereke. Oya uretse. Kwagi. Itonde zaniya telefone kuneza. Sibyo. Enote. Kurundi. Babari. Wemwa. Wari uturutse. Yewe uturutse. Jana nakwica njo ngwizo. Kakakobara. Magara hungala kaha. Ora kaga kutanzo kukuka handi. Afese mwimvu nakuza hukundu. Nose kutangiye kunkubita gisaza. Have nkubwire. Kutangiye kunkubita. Zicanishaze hano. Uva mwana wanje. Ashonje pe. Akabantu bikigiye ko mwigize abasabirizi ku ngufura. Sikari mwe musigaranye imbaraga. Ko mwigize abasabirizi ku ngufura. Ko ufite amaboko n'amaguru. Kwekira ugusabiriza. Ugiye kuburanuka. Ambara umbimbe ugiye kuburanuka. Ambara. Ndakaze hano. Wande wandeka shave. Mufrane.